Caitlin Crayford yw enw fi a dwi'n cynrychioli Menter Dynefwr a Gofal Plant. So mae dydd fi'n cynnwys fel doi elfen. So mae dy fi'r elfen gofal plant ble fi'n trefnu fel um, clybiau gofal, um, creu anfonebau i'r rieni talu am plant nhw i'r clwb, a wedyn Mae'r elfen cymunedol, ble fi'n neud um, gweithgareddau a fi'n goffo trefnu pethau fel stori a chrefft a chwarae anibendod. So nes i graddio prifysgol gorffennaf diwetha a um, o'n i ddim yn hollol siŵr beth o'n i eisiau neud. So um, o'n i'n gwybod o'n i fel moyn gweithio dy plant. Um, so oedd swydd yn mynd yn menter fel swyddau plant a theuluoedd a o'n i'n meddwl, o, oh, mae rhoi go i hwnna. So um, o'n i'n meddwl, ie, yeah, a na beth nes i, es i amdano fe i cael bach o experience gweithio dy plant. Os, um, bydde fi'n gweud, mae gyda ni tair cwmni nawr o dan o'r menter, so mae gyda ni Trywydd, ble mae gyda chi cyfleoedd i um, gweithio yn y byd cyfieithu. Um, mae gyda ni Gofal Plant, ble ni, um, ble ni'n gwneud uh, clybiau gofal, so os chi moyn dod mewn i gweithio yn yr adran plant a theuluoedd, digon o cyfleoedd fyna i gweithio um, mewn clybiau, a wedyn mae dyn ni siop cyfoes, so os chi'n ffansio bach o gwaith siop, mae doi siop dyn ni fan hyn yn Hengwrt yn Llandeilo a yn Rhydaman. Mae jyst yn lle mor cartrefol i weithio, pawb yn dod mlaen yn mor dda gyda'i gilydd yma. Um, fi hefyd yn byw yn lleol, so mae mor gyfleus i fi, fi gallu fel cerdded i'r gwaith a ie, yeah, mae jyst yn ardal mor neis i weithio fyd. Um, mae'r cymuned yn mor clos, mae fi'n teimlo fel mae jyst yn um, cyfle mor dda i siarad Cymraeg o ddydd i ddydd, ble falle os ni'n gweithio yn Lloegr neu even fel Caerdydd, falle bydde fi ddim yn cael y cyfle hyn. So fi'n teimlo fel um, pawb hefyd yn nabod ei gilydd yma, fel ti'n cerdded lawr y stryd a ti wastad yn gweld rhywun ti'n nabod a um, yeah, mae jyst yn lyflu yma. Wel, yn amlwg fel yn gweithio i'r mentrau iaith, mae, mae rhaid cael Cymraeg, so um, mae hwnna wedi bod yn fel given, ond fi'n teimlo fel mae'n mor bwysig i cael y Gymraeg a just pryd ti'n mynd neu pethau o ddydd i ddydd, fel mae mor, mae jyst yn mantais i cael y iaith arall a um, fel es i bant i Caerdydd i prifysgol, o'n i yn siarad Cymraeg pryd o'n i yna, ond fel fi'n teimlo fel o'n i ddim yn siarad e shwd gymaint a beth fi yn pryd fi gytre. So um, mae wedi bod yn really neis i fel dod adre a gallu siarad e mwy cyson. So um, yeah, mae wastad yn mantais i cael y iaith, basically.